¿Sabías que las salamandras tienen la increíble habilidad de regenerar partes de su cuerpo? Pueden volver a crecer sus patas, cola e incluso partes de sus órganos internos. Además, algunas especies de salamandras pueden respirar a través de su piel. Esto les permite vivir en ambientes acuáticos y terrestres. Las salamandras también tienen una piel permeable que las hace muy sensibles a la contaminación. Algunas salamandras no pasan por la etapa de larva y nacen como pequeñas versiones de los adultos.